Lub sij hawm no ces neeg mus noj su tas ces kuj tshuav tsawg li peb pom no xwb, kuj tsis muaj coob lawm. Thaij neb ib pliag puas tau? Thaij neb ib pliag. Saib yom. Thov nug koj ib pliag, koj nyob qhov twg tuaj ne? Noj Qub los? Koj xeem dab tsi? Xeem Lis. Saib koj tuaj ntawm no puas muaj kev lom zem rau koj thiab? Muaj. Koj twb tuaj tau tsawg hnub lawm? Plaub hnub hnub no los? Saib yom. Xyoo tshiab no koj puas tau nrhiav tau tus hlub na? Tsis tau los? Yog li koj puas kam muab koj tus Facebook rau no, ib txhia phooj ywg lawv pom lawv nyiam ces lawv tau hu rau yus? Tau los? Koj hais ib nyuag nrov ntsis. Saib yom. Koj puas muaj xov tooj na? Siv Facebook xwb yom. Zoo siab koj lub sij hawm na. Tus ntxhais no kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg na. Thaij koj ib pliag. Ua ham xeem dab tsi? Nyob qhov twg tuaj na? Noj Ub thiab los? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo los? 17 los? Zoo siab yom. Es koj puas tseem kawm ntawv na? Tseem kawm thiab los? Kawm hoob li cas? Lab tsawg? 12 los? Es koj kawm tiag? Hauv hiam no los? Zoo siab yom. Koj puas muaj kev lom zem nyob rau xyoo tshiab no thiab? Muaj. Koj puas kam qhia koj tus Facebook rau ib txhia phooj ywg lawv pom lawv tau nrog yus tham na? Koj puas siv xov tooj yog li? Qhia ib txhia phooj ywg lawv pom yus ces lawv nyiam yom, ces lawv xav nrog yus tham ces. Rov qab hais dua ib lwm thiab. 0393693249. Saib yom. Tuaj no nrhiav tau tus hlub? Tsis muaj tus hlub li. Txhob kawm maj nrhiav tus hlub, tseem kawm yuav tas ces kawm ntawv tas mam li nrhiav tsis tau lig na. Zoo siab koj sij hawm. Lub sij hawm no neeg kuj tsis coob no thiab, tab sis mas ib pliag tej zaum noj su tas cov neeg tseem noj su xwb na yom, yog neeg noj su tas tej zaum neeg yuav coob rau peb sawv daws tau pom thiab. Kuv coj peb mus pab ib tug leej txiv thiab. Tus muam yau, koj tham ib pliag. Saib koj npe hu cas thiab xeem dab tsi tuaj twg tuaj? Kuv hu Nyij no, xeem Hmoob Lauj nyob pem Tiaj Moos tuaj. Tiaj Moos los? Es koj puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm. Kawm ntawv kuv tseem kawm. Lab puas tsawg? Tseem kawm lab 10. Lab 10 los? Kawm pem xav los kawm hauv hwm na? Kuv kawm nram nroog nram ko. Kawm nram Tshuv Tim na. Tshuv Tim na. Saib koj muaj pes tsawg xyoo? 16 xyoo mas. Rau. Saib yom, koj tuaj ua si ncig ntawm lub nroog Điện Biên Đông no puas muaj kev lom zem rau koj thiab? Muaj thiab los? Saib yom, koj puas siv Facebook thiab? Koj tus Facebook cas kuv kam qhia? Ua tsaug koj sawv na. Li no kuv mam li coj peb paub rau ib tug ntxiv thiab. Saib lawv tuaj hauv lub nroog Điện Biên Đông no lawv muaj kev lom zem li cas nrog rau peb sawv daws.